Afi nɛɛ damɔ shi kɛha afii 120 ni wɔtsɛ, hiɛnyiɛlɔ kɛ blema maŋtsɛ King Tackie Tewia ni ji klɛŋklɛŋ mɔ nyɔ shi kɛtee hiimeji lɛ abɔɔ mli. Ni akɛ maŋtsɛ nɛɛ bɔ ehewɔ mɔdɛŋ jogbaŋŋ kɛha Ga, atsɛ guabɔɔ agbo yɛ jara ni wɔ fɛɛ wɔle lɛ akɛ Rawlings Park, yɛ he ni akɛ maŋtsɛ nɛɛ amaga wulu ema, ni ajwere lɛ jogbaŋŋ. Mɛi saŋŋ ji mɛi ni ba guabɔɔ nɛɛ shishi. Nii Gbese ni lɛ eji Adɔnteŋ kɛha Ga. Nii Abola ni lɛ eji Atofo hu kɛha Ga. Kɛ majiatsɛmɛi, majianyɛmɛi, asafoiatsɛmɛi kɛ nyɛmɛi. Chief Brima klɛŋklɛŋ mɔ Seshi, AMA onukpa fe fɛɛ mɔ ni efa ni ebakwɛ esɛɛ. Kɛ mɛi ni atu akɛ amɛ hu amɛyakwɛ wɔtsɛ King Tackie Teiko Tsuru ni ji enyɔ nɔ, ni ekɔ egbɛi ni ji Abiasuma kɛjɛ wɔtsɛ nɛɛ dɛŋ lɛ bashɛkɛ shi yɛ jɛmɛ. Oo, tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi. Agoo. Agoo, tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi. Agoo. Agoo, tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi. Etsɛ naa bɔ ba mi asase afia. Akɛ ajalɔ ayiwaladɔŋŋ. Wulɔmɔ awo wɔna wɔshi. Akɛ eni ko to ɛ. Nakai be eshɛ. Biɛ ji ŋmɛnɛ gbi nɛɛ. Ŋmɛnɛ gbi nɛɛ ni tsɔ wɔ nɛɛ. Abiasuma, Abiasuma, Abiasuma. Ara sro, Asante sro. Naa ofi okro pɔ ni bata ofi sasa fɛ kpɔkpɔ bia. Awo kɛkɛ sɛ mi tsɛ mɔ kɛkɛ mi tsɛ mi tsɛ. Yɛ guabɔɔ nɛɛ shishi, Nii Gyesi Ankrah, ni wɔ fɛɛ wɔle lɛ akɛ lɛ blema saji egba ni ehe hu esa yɛ mli jogbaŋŋ lɛ, jie Maŋtsɛ Tackie Tewia ni ji klɛŋklɛŋ mɔ yi diɛŋtsɛ, ni egba wɔ saji ni ji blema saji ni kɔɔ wɔtsɛ nɛɛ he eko. Atsɛɔ mi Gyesi Ankrah Jɔtubo. Shi mina nakai suɔmɛi ni ahe gbɛ ni amɛkwɛ blema ayiwala sɔɔ lɛ nɔ kɛbashi ŋmɛnɛ. Enɛ hewɔ mijɛ ni bɛ mi hu maŋ Abiantɔ nɛɛ Asɛrɛmɛi emɛ mi gbɛ koni makwɛ nɔ. Bianɛ baamobi nɛɛ miba koni makanfo wɔnuumo wɔtsɛ, wɔnaa nakai sua kɛ shidaamɔ wɔ Abiasuma. Wɔle lɛ yɛ blema ayiwala sɔɔ. Wɔkanfoɔ lɛ daa, ejaakɛ bɔ ni kɛ ato gbatsu mli ni aje gbɛ yɛ ayiwala sɔɔ, ni ayiwala nuumo nɛɛ sane lɛ, ona akɛ mɔ ko ni ekɛ ehe fɔ shi lɛɛlɛŋ kɛha Ga nitswaa. Etswa Ga nɔ, ni etswa Ga ema shi. Jeee Ga pɛ, shi lɛ mli ahu kɛtee Adɔŋ, ni mɛni ni ji dani efata Ga he, ni edamɔ naa akɛ maŋtsɛ. Midamɔ biɛ makanfo lɛ kɛjɛ mitsui mli, bɔ ni mina nakai suɔmɛi ba, ni ebashɛ wɔnɔ yɛ jɛmɛ. Nɔ ni awie yɛ he ji, ekɔ lɛ nane, ni ekɛkwɛ bɔ ni Ga shikamɔ yɔɔ, ni ewo kɔni kɛse. Ni wɔle akɛ ekɛ mɔ ko shira ni atsɛɔ lɛ Chief Brima. Mɔ ni akɛɛ ji Chief Brima, ejɛ Ilɔ Ring, shi jarayeli nɔ enyiɛ ni ekɛ lɛ bashɛ biɛ. Ni ni eba, nɔ ni mɛi wieɔ, ni nakai wiemɔ wɔ ni wɔyɔɔ ayiwala sɔɔ wɔsumɔɔ ni wɔjaje ji, nuumo kɛ wɔ maŋtsɛ Tackie Tewia ni ji klɛŋklɛŋ mɔ, ekɛɛ akɛ efee Chief Brima Ga fɛɛ nɔ maŋtsɛ. Nakai wiemɔ wɔ wɔsumɔɔ ni wɔjaje. Nɔ ni ekɛɛ ji, esumɔɔ koni Chief Brima adamɔ shi yɛ nyɛmimɛi ni ji Muslim bii amɛnaa, bɔ ni afee ni Muslim jamɔ lɛ hu amɔ shi. Shi no bei amli lɛ, nyɛmimɛi ni jɛ Hausa, amɛ hu amɛyɛ Gold Coast. Ni nyɛmimɛi ni jɛ Hausa naa Muslim jamɔ akɛ bɛ amɛ moŋ amɛnɔ. Hewɔ enɛ kɛ hintihinti komɛi ba. Chief Brima, kɛ ŋmɛnɛ eshwie yɛ biɛ, wɔle akɛ ama nɔ ni ji mosque yɛ wɔ Koto sɛɛ nɛɛ nɔŋŋ. Nakai mosque nɛɛ ama Chief Brima moŋ ji mɔ ni ma. Wɔbɛ gbala akɛ kɛji aba lɛ nakai, bɛ Chief Prima lɛ ebatsɔ mosque lɛ enɔ chief imam. Shwɛmɔ ni eyafee, ŋkɔ biɛ, loo ŋfɔ biɛ, loo Nyɔŋmɔ tswa, Hausamɛi te shishi Chief Prima. Nuumo ni ji mɔ ni wɔyeɔ odase ni ji Maŋtsɛ Tackie Tawia lɛ kɛɛ akɛ bɛ Chief Prima etsi ehe fioo, ni ekɛ lɛ wo wɔkotɔ sɛɛ ŋwɛi gbɛ nɛɛ. Ni lɛ nɔŋŋ edamɔ shi koni ajie shikpɔŋ aha nyɛmimɛi Hausamɛi yɛ Sabon Zango. Koni Hausamɛi aje Sabon Zango. Ni wɔnyɛmimɛi ni ji Yorubabii lɛ hu lɛ, amɛbaje bɛ Ga Maŋtiase bii. Nɛkɛ ji bɔ ni nibii tee lɛ. Hewɔ wɔyɛ Zongo Lane, dani wɔyɛ Cow Lane. Enɛɛmɛi damɔ shi kɛha blema nikasemɔ ko. Abiasuma. Blɔfo bana lɛ koni ete shi ni efata blɔfo lɛ, ni akɛ Ashanti ayawu ta. Ni ebi akɛ, kɛ osumɔɔ blɔfo, mikɛ bo ayawu ta yɛ Ashanti lɛ, mɛni enɛ kɔɔ yɛ Gamɛi ahe, miyaa ŋmɛnɛ, miyaa fɛi. Blɔfo kɛɛ lɛ akɛ maŋtsɛ, etsi akura yɛ blɔfo hiɛ. Hewɔ blɔfo ha Abiasuma akɛ akɛ lɛ yatee yɛ Elmina. Ekɛɛ kɛ Elmina maya, shi akɛ maha Gamɛi aya Ashanti ni ayagbe amɛ yɛ ta ni ekɔɔ Ga he ko lɛ, maya Elmina, ni okɛ mi ato jɛi. Eyawo etsui yɛ Elmina afi. Esɛɛ kuu kɛ Ga baa, abo kotsi oko. Enɛ ha blɔfo shɛ gbeyei. Ni amɛna akɛ, kɛ amɛkpa shwɛ Gamɛi ahe, Gamɛi baagba amɛnaa. Atee mli ahu lɛ blɔfo kɛɛ akɛ tax ko miiba, mɔ fɛɛ mɔ ni yɛ shikpɔŋ yɛ Ga, esa ni o-pay tax. Wɔ maŋtsɛ Abiasuma, ekɛɛ agbɛnɛ, shikpɔŋ lɛ nɔ ni. Ni kɛ lɛ nɔ ni ni ebii yɛ shikpɔŋ nɔ, abaahe ebii tax lo, agbɛnɛ. Nɛkɛ ji bɔ ni ekɛ blɔfomɛi fee, ni ana akɛ, ei, maŋtsɛ nɛɛ etsui wa. Jeee mɔ ko ni gbɔjɔ, kɛ obaaya ehiɛ, esa ni oya ehiɛ jogbaŋŋ. Lɛɛlɛŋ, eje maŋtsɛ, ni maŋ gbele, tamɔ bɔ ni adamɔ biɛ akɛ lɛ yinɔ, ajie nɔ ni ji capital kɛjɛ Cape Coast, ni akɛba Ga. Ŋmɛnɛ Ga etsɔ capital kɛjɛ Gold Coast aahu kɛbashi Ghana. Maŋtsɛ ni anyiɛ sɛɛ nɛ, ni ŋmɛgbelemɔ nibii, eha oblahii abii kɛ oblayei abii, eha amɛfɔ gbɛ amɛtee maŋsɛɛ amɛkase nɔ ko, koni akɛba ni akɛbagbele Ga. Lɛ yinɔ, kɛtee Kwashi, ekɛ kookoo jɛ Fernando Po kɛba Gold Coast, kɛtee Kwashi, Ganyo bi ni. Hewɔ kɛtsɔ enɛɛmɛi anɔ ŋmɛnɛ, kɛ Ghana efee Ghana ni ena shika, kɛtee Kwashi kookoo, owa Ghana. Ga Maŋtsɛ Afiye lɛ hu wo Gamɛi fɛɛ kɛ po mɛi kpɔji ni yɔɔ Ga ŋaa. Lumɛi kɔ amɛnɔ kɛjɛ mli. Ghana maŋ fɛɛ kɛ Ga Mashibii fɛɛ, miiha nyɛ omanye, miiha nyɛ omanye. Mi Ga Maŋtsɛ Afiye ni ji enyɔ nɔ, ebaafee mi akɛ ŋmɛnɛ nitsumɔ nɛɛ ni wɔtsu yɛ biɛ nɛɛ, wɔkɛwo wɔnine kansua, wɔkɛwo ehiɛ nyam. Bɔ ni afee ni maŋtsɛmɛi ni baa, amɛkwɛ esu, ni amɛkwɛ ebaŋ, ni amɛkwɛ bɔ ni ebahi shi eha, ni ekɛ efɔ shi eha, ni lɛ ehɔɔ shikpɔŋ, shi ejara kɛkeɔ. Enɛ hewɔ, egbɛi elaaje, Nii Akushi, Nii Akushi Yinɔ, kɛ lɛ, King Tackie Tawia, ni ji klɛŋklɛŋ mɔ, Abiasuma, Abiasuma, Abiasuma. Lɛ mɔ ni kɛ atsɛ, ni akpa saa shi, ni blɔfo po te shi ni amɛkɛɛ akɛ, nɛkɛ nuu nɛɛ is a royal man. Ajie akɛ ebɔ mɔdɛŋ yɛ Ga. Enɔ jogbaŋŋ yɛ Ga. Ebɔ mɔdɛŋ waa yɛ Ga. Ni ekɛ efɔ shi. Ewo enɔ. Ewo enɔ. Esumɔɔ mɛi fɛɛ kwa. Ebaye Ga maŋ nɔ. Afii 40. Eye lɛ jogbaŋŋ. Eye lɛ jogbaŋŋ. Hewɔ egbɛi ni ji egbɛi ekpaa. Ni egbɛi buu. Hewɔ wɔmiitsɔ nɛɛ nɔ. Wɔmiijɔɔ lɛ lɛ. Mɛni shi wɔdumɔ, wɔmiijɔɔ lɛ wɔnuumo lɛ. Wɔjɔɔ lɛ ni, wɔjɔɔ lɛ Abiasuma. Lɛ pɛ ji Tayua. Afɔ agɔ yɛ sɛɛ. Lɛ ji Abiasuma. Lɛ ji Abiasuma. Ewɔ kɔ sɛɛ nɔ, lɛ ji king nɛɛ. King Abiasuma, Abiasuma. Mɔ fɛɛ mɔ maŋtsɛ ni ba, mɔ maŋtsɛ fɛɛ maŋtsɛ, kɛ okwɛ, no famɔ onane, no kɛmamɔ enane bulɛ nɔ. Jɔɔmɔ baafee onɔ, nɔyaa baafee onɔ, shwelemɔ baafee onɔ. Tswa do omanye abla wɔ. Afee sɛɛ, Obonofo Amaŋtsɛ, lɛ ŋtɔ naa. Nɔ ni tee nɔ yɛ biɛ ŋmɛnɛ, wɔgbɛkpamɔ ni ji akɛ, ebaaye ebua Ga. Ejaakɛ nɔ ni wɔtaoɔ wɔkɛɛ Ga, Tɛte kɛ Tɛtɛ fɛɛ ji akɛ, Tackie Tawia ni nitsumɔ ni ebatsu lɛ, taflatsɛ, maŋtsɛ ko nyɛko etsu. Blɔfo baakɛɛ unprecedented. Ejaakɛ nakai bei amli kɛ ŋmɛnɛ lɛɛlɛŋ, srɔto yɛ mli. Shi naagba ji akɛ, kɛji mɔ ko bafee nɔ ko lɛ, ni bo hu awo bo maŋtsɛ, esa ni nɔ ni mɔ bafee lɛ, okwɛ nɔ. No ni blɔfo yɔɔ nɔ ko ni atsɛɔ lɛ mentor. Akɛ mɛnɛ baye maŋtsɛ. Mɛni kɛ mɛni efee ni etee hiɛ, ni ŋmɛnɛ yɛ afii 100, after 100 years lɛ, lɛɛlɛŋ atsɛ egbɛi. Kɛ atswa lala ni egbɛi yɛ mli lɛ, ona akɛ lɛɛlɛŋ atsɛ maŋtsɛ ko gbɛi. No hewɔ, wɔtaoɔ ni be fɛɛ be wɔbaafee Tackie Tawia nɔ ko lɛ, efee nikasemɔ. Eya taflatsɛ, mɔ fɛɛ mɔ ni yeɔ lumɔ aloo eyeɔ maŋtsɛ, bɔ ni afee ni kɛ ota he ko lɛ, jeee ni taflatsɛ ota jɛi kɛkɛ, aloo ota jɛi ohe, shi obaashi gbɛi dani owie nɔ ko. Jeee afii abɔ ni oye maŋtsɛ, shi afii abɔ ni okɛtsu nii lɛ, nɔ ni otsu yɛ mli. Tamɔ bɔ ni ayɔɔ, it is not about the number of years that you be on the throne, or number of years when it comes to age, but it's about what you've able to achieve. No hewɔ, esa akɛ wɔ mɛi ni wɔta tsoku yaa naa, wɔ mɛi ni wɔyeɔ maŋtsɛ, wɔ mɛi ni wɔyeɔ lumɔ, wɔye bɔ ni afee wɔsɛɛ kɛ wɔbɛ dɔŋŋ. Atsɛ wɔgbɛi tamɔ bɔ ni atsɛɔ Maŋtsɛ Tackie Tawia gbɛi. Ona, Methodist bii alala ko kɛɛ, wɔŋkanfo gbɔmɛi wuji, tsɛmɛi ni atsi amɛta, mɛi ni jie nyam kpo eha wɔ. No hewɔ, ebiɔ ni esa ni wɔ kɛ wɔbɛ dɔŋŋ atsi wɔta. Tamɔ mi nɛkɛ ni midamɔ shi lɛ, mɛni mɛi komɛi akai mi wɔsɛɛ kɛ mibɛ. Nakai nɔŋŋ ji mɔ ko, nakai nɔŋŋ ji mɔ ko. No hewɔ jeee afii lɛ, shi nɔ ni obaanyɛ otsu. No hewɔ wɔtaoɔ wɔkɛɛ lɛ Ga mɛi afee shi akɛ, wɔ Tackie Tawia descendants, eshwie, wɔbaakai, ni wɔkai lɛ daa. Ŋaawoo ni kpaa Gamɛi fɛɛ ji akɛ, titri kɛ jeŋ bii, wɔ fɛɛ, misumɔɔ akɛ wɔmia wɔhiɛ. Shi wɔ fɛɛ, wɔku be, wɔshwie wɔsɛɛ. Wɔku tso wɔwo wɔtoi mli. Ni wɔfee ekome. Ni wɔwo Ga nɔ wɔma shi. Ejaakɛ, kɛ no be amli lɛ, Tackie Tawia kɛ maŋtsɛmɛi ni yɔɔ, amɛbaanyɛ amɛwo Ga amɛma shi lɛ, mɛni hewɔ wɔnyɛɛɛ wɔfee? Nɔ ni mɔ ko efee nyɛsɛɛ ko, mɔ ko baanyɛ efee. Banu shishi. No hewɔ ni mɛi yaa amɛyakaseɔ nii. Mɛi yaa amɛyakaseɔ nii. Ni yɛ nikasemɔ mli lɛ, okwɛɔ akɛ, mɛnɛ bafee enɛ, mɛnɛ bafee enɛ, mɛnɛ bafee enɛ, mi hu mɛni mafee? No hewɔ wɔfɛɛ wɔkase nii koni wɔya wɔhiɛ. No sɛɛ lɛ, mɛi krokomɛi ni lɛ hu ekane ni agba amɛ wɔtsɛ he saji hu jie eyi. Ŋmɛnɛ akɛ wɔ fɛɛ wɔ Ga Maŋtsɛ ni ji King Tackie Tawia the First ni etsɔ esɛɛ. Ŋmɛnɛ ena 120. Wɔ ŋmɛnɛ a celebrate lɛ. Okɛ obaana wɔ yɛ biɛ, wɔmiifee e celebration. Ni nɔ ni ji enyɔ nɔ lɛ hu lɛ, mɛi ta shi, eshɛ, eshɛ eko lɛ, wɔmiitao wɔwo Ga kɛma shi ni Ga aya nɔ. Wɔmiitao wɔwo Ga kɛma shi ni Ga aya nɔ. Ejaakɛ Ga enyɔ, shi afi nɛɛ wɔkɛ wɔnane ema shi. Ni Ga baaya nɔ. Ni mɛi ni tara shi hu ni amɛwieɔ akɛ Ga Maŋtsɛ bɛ, Ga Maŋtsɛ bɛ, wɔyɛ Ga Maŋtsɛ jogbaŋŋ. Wɔyɛ Ga Maŋtsɛ jogbaŋŋ. Fantemɛi ni tara shi ni amɛwieɔ akɛ wɔbɛ Ga Maŋtsɛ, wɔyɛ Ga Maŋtsɛ jogbaŋŋ. Ni Ga Maŋtsɛ wɔtsii. Wɔtsii jogbaŋŋ, wɔtsii fe Asantehene po. Wɔ afi nɛɛ wɔna Ga Maŋtsɛ, bianɛ Ga. Wɔmiigbala Ga kɛya hiɛ. He fɛɛ he ni tɔtɔmɔ lɛ ba wɔmiisaa. Wɔkɛ wɔhe ntintin lɛ bianɛ fɛɛ sɛɛ fo, bianɛ wɔkɛ wɔhe fee ekome. Wɔkɛ Ga ema shi. Wɔwo Ga ema shi. Wɔ ŋmɛnɛ afi nɛɛ ni ji 120 years lɛ, wɔ celebrate King Tackie Tawiah ni ji klɛŋklɛŋ mɔ ni ji Ga Maŋtsɛ. Wɔ celebrate lɛ. Enyɔ nɔ lɛ hu lɛ, ni ji mɔ ni awo lɛ King Tackie Teiko Tsuru. Lɛ, bianɛ lɛ ji Ga Maŋtsɛ. Lɛ ji Ga Maŋtsɛ ni yɔɔ bianɛ. Hewɔ mɔ ko akata he ko ni ewie akɛ Ga Maŋtsɛ bɛ. Wɔyɛ Ga Maŋtsɛ jogbaŋŋ. Bianɛ Ga wɔmiiya wɔhiɛ. Wɔku wɔsɛɛ kɛba dɔŋŋ. Wɔbaada Nyɔŋmɔ shi akɛ eha ni wala nɛɛ bana wɔ. 14th August lɛ wɔbaaye Hɔmɔwɔ. Wɔmiida mɔ fɛɛ mɔ shi. Klɛŋklɛŋ hu miiha mɔ fɛɛ mɔ afi oo afi. Afi aya ni ebana wɔ, ni wɔye gbi, ni wɔgbe wɔnaa. Wɔmiibi wala, wɔha wala, bi wala. Ejaakɛ atswa akpe, wɔnɔ bɛ mli. Ntintin ni ba fɛɛ, Nyɔŋmɔ akpa fɛɛ shwie. Mɔ fɛɛ mɔ ni bawa, ni ekɛ nane bafee nii nɛɛ, wɔmiida lɛ shi. Yɛ Tsɛ lɛ gbɛi amli, tswa ni omanye aba. Gbɛjianɔtoo ni ato ni akɛbaakai ni akɛjwere wɔ maŋtsɛ nɛɛ baaba naagbee yɛ wɔsɛɛ afi ni ji 2021 nɛɛ mli. Shi moŋ akai wɔ akɛ nɔ nɛɛ mli lɛ aaye Hɔmɔwɔ, ni akɛ Ga ewo ehe nɔ ekoŋŋ lɛ, nɔ ni akpaa gbɛ ji akɛ toiŋjɔlɛ ji nɔ ni akɛbaaye afi lɛ.